Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Phisqa kaq octubre killamanta. Hechos p'anqapi hatun yupaynintaq kashan phisqa, huch'uy yupaynintaq 12. Diospaq palabranqa nishan hinata. Jesuspa kuraj kachankunanejta Diosqa runakuna ukhupi runaj mana jayk'aj rikusqanta mayt'ukuna imakunata ima ruwarqa, ajinamanta yachayta qospa Diosmanta kasqankuta. Chaypachataj Jesucristota qhatejkuna uj sonqolla tantakoj kanku Salomonpaj corredornin nispa cheqapi. Kunan kutipeqa Diospaj palabranqa parlashawanchis. Imaynachus noqanchis uj sonqolla kananchis tiyan. Tukuy pichus creekunku Jesucristoman. Chaypitaj nishawanchis jaqay tiempopeqa chay discípulos ruwarqanku ashkha milagrosta Espíritu Santowan paykunaqa junt'a kasharqanku. Jinallataj kay tiempopeqa noqanchisqa Espíritu Santota invitana kachun sonqonchispi chaypi tiyakunanpaj noqanchiswan. Chaypitaj pay sumajmanta ruwanqa noqanchispi, sumaj purinanchispaj, ruwananchispaj Jesucristoman hina. Qankunas riparaychis imaynatachus Espíritu Santoqa t'akasqa karqa jaqay tiempopi discipulospi, maypichus paykunaqa manaña makanakurqankuchu, manaña qhawanakurqankuchu, pichus jatun kanman chayqa chinkapusqa. Astawanpis paykunasqa ujlla kapusqanku, uj sonqolla kapusqanku, chay ch'ajwayqa chinkapusqa, maypichus Espíritu Santo paykunapi tiyakurqa, chay parlayqa, chay ruwayqa, chay puriyqa ujlla kapusqa tukuy discipulospata, tukuy pichus qhatikuqkunaqa ujlla kapusqa. Jinallataj kay tiempopeqa kanan tiyan chay parlana, chay purina, chay ruwana ujlla kanan tiyan tukuy noqanchejpata. Sichus Espíritu Santo kashan noqanchispi, pay apaykachawasun, sumajta yachachiwasun, ujllata parlananchejpaj, ruwananchejpaj. Chayraykutaj noqanchisqa mañakuna tiyan tatanchejta. Espíritu Santo kachamuy tatay, tiyakunanpaj sonqonchispi. Pay llank'ananpaj sumajmanta caracterninchejpi. Amén. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan atiyniykiwan qonki tukuy wawasniykita sumaj tiyakunankupaj kay pachapi. Chantapis Espíritu Santoykita kachamuy tatay, tiyakunanpaj noqanchispi, sonqonchispi, llank'ananpaj, kutirichinanpaj caracterninchejta qanman hina tatay. Yanapawayku, noqayku ujlla kayta munayku tukuy creyentes, chantapis qanwanpis ujlla kayta munayku tatay. Bendiciy tukuy wawasniykita, pampachay tukuy juchaykunata, kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.